Biyag Titaw. Hello gagayam, naimbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, kablawan ti pa ni Carlito Callejo, Rex Calixto di Taagno Pangasinan, ni Rudy Cortez kanamin na nakamang ti pamilyana. Kaya ti tayong nga ro dandanggan ti part 2 ano pagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag Titaw. Agtrabaho ka ba't, Elvira? Tapos makatulong ka dito balay. Pasensya kan bayaw. Sa nabali, tamakastrek akto niti trabaho. Rumpang lang tanay. Siyak matlatan di agsapsapol iti taraon tayo. Makitinulong ka mat Agabroad ka, nanang? Wen anak, taday talang ti amok a solusyon ti amin. Tapno makaurnongak adagos iti panagiskwela yu iti kabsat mo. Ado ti pag-applyan iti trabaho dito Ngambas iti sweldo. Sana ka makaurnong adagos no agtalinaedak dito'y Pilipinas. Nanang, Di mo baybay anti adim uhan. Agadal kayo anaimbag. oo nanang. Iso na lang, takailiw da kanto ko ni ading ko. Sana bali. Tamabit lang ngaglabas ti aldaw itan. Sana mapupuutan nga orayan ti tawan. Sige nga rod nanang, no kasta ti desisyon mo. Agan-anad ka nga rod iti papanam. Awen anak, uray na kayo ka ni ading mo Agan-anad kayo akanayon. Agsingsingpet kayo kuma. Hello Elvira! Siyak ti pagpawita mi ti kwarta. Tamangan no magastos lang tanak mo itawan kasaskan na. Kanamangan paikit din no may barkada. Nanang, Di ka madanagan. Gatanga kami nakasapulan dagiti anak mo. Agtalag ka kadikanyak. wen nanang. Siya kun ti gumatang iti masapsapul dagiti anak mo Tadida pa'y amo tagi gamiti kwarta dagi jay. Dida mo tagi budget. Kat kano nga gipawit ka ngay? Impawit kon kanyaran ti abastuda, nanang. Di bale, tayo ton sumarunong agpawitak. Da kayon ti pangipawitak, nanang. Ay, nalang arod. Basta di kagliway nga agpawit. Tadadagiti anak mo iti puder may. Ayan timpawit ni nanang mo kan kaaran. Apay ka di lola? Nagsarita kami iti cellphone. Alaag ka no kan katimpawit na kwarta. Tasyak ti agi budget iti kwarta. Siyak ti gumatang iti masapsapul tayo dito balay. Ha? Ala, itad mo kanyak timpawit na kwarta. Pagbayad ko iti pagadalan ti daduma, lola. Siya ka, hindi mapan nagbayad. Basta yig mo amin kanyak ti kwarta. Darasam. Uwan, lola. Ikandak man mo titi kwartak nanang. Awan maswildo kon. Nagikata kon iti trabaho. Anya, apay ngayon nagikat ka. Masatuta kon. Nagriga ti trabaho kas driver. Nag-stricto pa yakin lugan iti man manihuwag. Walang lan asino matabos dahi dyan. Apay, nagapa kayo Kaslakas ta na nanang. Masuronak. Dilaw adilaw. Kaslawan na saya at amar aramidak. Negatibo amin na madilaw na kanya. Iso nga imanehonan Jero ka alugan na. Anya. Nan, kwartayo man nanang. Nagpawit sa amin ni Elvira. Antoy, sa nga ribo pa'y laang atan Gumatang akiti abasto tayo dito'y balay. Hello, anak ko. Kumusta kayon? Saan nga okay, nanang? Ngamin, saan man ang abinayadan ni lolo ti matrikula? Anya, apay ngay. Diyan ka mo Kinaginom da dito'y balay. Kanahin nga agawis ng Jerry iti barkada na dito'y. Kita giinom da. Diyan nga i-concentrate kagripaso. Anya, apay ngay kasta ti aramidan da. Kanayon da kami pa bugkawan ananang. Urawan madingar aramidan me. Ano no kay paupawit mo iti kwarta. Nagsimpat da. Nawan kwartadan. Kanayon da ka mga ungtan. Anya. Sige anak ko. Tapanunutag anaimbag no anya tinasaya at ama aramid.
Ay na, no kastamad lang ter aramidon tinakaikamangam. Nasaysayat langin asuminan iti pagnaidan dagiti anak mo. Damot na nakam di na unang anak mo. Kastamad ti pampanunutat nga aramidan, Frenny. Kasi dagiti anak ko amapuypuyat. Gapoy ti aramidan ti bayaw ko. Kanayon da kanong agbartag ijabalay. Ay, mangkita kan iti baunam nga agsapol iti pagnaidan dagiti anak mo. Wen, Frenny. Kontakak ti kasinsin ko. Tatangdanak amang kadwa kadagiti anak ko. Flang! Ganda balayo day jay. Ngam kaslada kayong tinapaksyat. Nagloko mo day tan anak kay kamangam. Awan babayin da. Nagguna pumanaw kayo, Aran. Ninanang lola, umakar kami kanon iti pagnadan. Agabang kami kanon iti pagyanan mi. Apay, yimot na tiswildo na. Isaya dayo na kayo kada kamay. Managing bubukod mo tinayo. Di kay mo't mabisbisinan ditoy. Magatang mat amin na kayat yung kanan. Ha? Di kay pumanaw. Takasaritak to tinayo. Baybayan nyo no kayo ito ti pumanap. Ape, lapdan nyo. Kasanaw ka na kay imot di nada. Imot na tiswildo na dya broad. Baybayan nyo no kunakmat. Desisyon da tayo da. Isa palugutan nyo. Malaran, ituloy mo tagimpake. Di mo ikaskaso ni Lulam. May met kiti ano pumanaw da nanang. Ta siyempre, panawan dan to'y balay da. Kat datayon ti agnumar iti daytoy. Ay, wanmat kit di ah. Ngam, kasano tayon ngay. Pangalaan tayo iti kwarta tayo. Apaya pag problemahan nyo ti kwarta. Kat addamat sa ni kwa tayo. Ha? No kayat yu ti makaigam iti kwarta. Mangila ko tayo iti dagayo nanang. Anya? Jessa, apay kasla dumakdakkel ta tiyan mo. Jessa, kasarsarita ka. Lukmag mo day tawan no anya. Masikugak, Lola. Anya? Addan ayan nobyom. Asino tinakasikugkan ka? Ayabam dito'y balay ta kasarita mi iti amam. Diyak amo no asino kadakwada ti ama to'y sikug ko, Lola. Anya? Apay, adudaya. Duada, Lola. Anya? Kasano nga iti sikug ni Jessa, Jerry? Awan mat kano ti mga klon kadagiti nobyo na iti sikug na. Kat baybayan yun anana. Anyat maaramidan tayo ngay. Tulungan tayo latan ati apo ko yun. Kaasiman. Ay, sinayang na ti panagadal na. Nagsardang lang arudan na nag-eskwela, nagpasikugpay. Kasano nga yan ti biyagnan? Ala, baybayan tayo. Aklunan tayo ti amin. Tadaditan nana. Imbes nga ungtan tayo, tulungan tayo kitday. Di yu ko maguruguraan di apo ko yun, nanang. Kumusta ti panagadal mo, Aran? Nasayat mo tanti. Manipod imakar tayo dito eh. Nasimbangan ti panunot ko. Maipas nagkunti agripaso. Nasayaat nga rod. Kat si ka nga'y, Junjun. Kumusta mo ti panagadal mo? Mayat, auntie, at datap ko ija eskwilaan. Ay, wow! Congrats nga rod, ah! Ala, itultuloy yu ti panagsingsing patyuan. Panunutan yu ti rigat ti inayo. Kaasim at ti inayo. Iso nga agadal kayo anay impagwan. Wan, Wan, auntie. auntie. Makitam, nasimbangan ti panunot mo ita. Tanaya dayon nagiti anak mo iti sidong ti ingrata akatugangam. Naimbag nga ron. Tanda di kasinsin ko amang kadkadwa kadakwada. Wan sana bali ta susweldo amat. Dagijay tumat na kay kamangam. Agum dan ngamin. Imbes nga dabalayo, imbes adi ka abang kadagiti anak mo, kas di mo din tinaramid da. Ala, sana balin. Patsak asaan da kami abaybay ti Diyos. Iso timang tarabay kada kami. Nang runa kadagiti anak ko. Nanang, pudno aya naglako kayo iti dagayo. Kuwan ata na awam mo may gatang iti makanon, Jerry. Apay nga ilimlimad yu ti panaglako yun, nanang. Ay na, ibagak mutlakan Iti sa pali pala tao tinakam mo. Apay kasta kayo. Kat, ayan tinaglakon nyo. Kan manaw.
Mabitla ang taala kiti bag ko, anak ko. No kasta, inaklon mo di foreigner ngagdatdaton kan ka, Elvira? When friend, no pa'y medyo alangan anak. Ta saan tayo matapada a Pilipino? Ang makasla na singbat mat. Sige kiidi. Suportaran ka iti dayta. Ngam, amo na ka di nga dadwang anak mo. Awan inlimad ko kankwana. Amo na amin dagita. Kat naku na maaklon na dagiti anak ko. Oh, matlagayan. Gones na. Anya pala tar aramidem. Mag-iasawa kan kinkwana. Ala, nagsapan nga eh. Kakaklon ko lakan kwa na. Di uray man. Ay, sus. Madlaw, anasing padadya a foreigner. Pacheck nga awan to ti pagbabawyam, no iso ti pakiasawaan. Ada yung nga inaunangam siya, friend. Iso nga rod ako nakaawan pagbabawyam. Ngamin, sigurado a loyal dayjay nga agayat. Nanang, agsakit tiya po kayo. Kwartayo man. Ay, awan kwarta akong Jerry. Nagastos tayo amin na naglakwak iti daga. Kit agla ko kayo manen Adut agbirbirok iti daga ita. Ila ako yukot aminan Basta puwero to'y ayan ti balay. Tapno adda pagyanan tayo. Di awan tuntisan ni kwa tayo, anak ko. Oray adda sa nikwa tayo. No awan mo't kwarta tayo. Awan serbina, nanang. Iso nga ila ko yukit din. Adda mo kabayer. Siyak ti mangidil iti daga tayo. Nala, si kangarod ti makaam mo, Jerry. Nay, Jessa, apay ngagbakbakwar ka. Masikugak man nga ruden, Lola. Anya, asino man nga tinakasikugkan ka? Boyfriend ko, Lola. Iso na lang tayong tarayan nakmatan. Anya? Adda nga min asawa na. Iso nga iliblibas mi ti panagsarak medi. Ngam, idinamo na masikugak. Sana na nagpakpakita kanyak. Anya? Ay, unay matanti kasta agas-gasat mo, apok. Nala, di ka madanagan tadda kami iti amam-amang tulong kan ka. No kasapulam ti kwarta, ibagamlaang taikan ka. Nanang, napangabak ko di kwartak. Nagdubli ti kwartak, nanang. Aya, akat mangtid ka nga ron iti balato mi iti anak mo Talaga, mangikan kayo, nanang. Atoy, sagli 5,000 pesos kayo itapo kayo. Ay na, nagsayatan nga Ito naman minsan. Sumurot kayo kanya kiti papapanak, nanang. Kapag dublen nyo matikwar tayo. Imbag no agdublay, nungay maabak, di awanan tinaglakwak iti daga. Agduble, basta siyak ti mangilaban. Ang mga pegat no agtriple Ay, alamang nga ron anak ko. Kaano amapan ka manan? Taumayak mo. Agyamanak tanagawid ka ita graduation ko, nanang. Mabalin ayamat adyak atindaran ti panaggraduar mo, anak ko. Ay na, kablaawan ka. Nakagraduate kan. Agyamanak iti adu nga ano siya. Isagot ko kada kayo ti baligik. Ay na, anak ko aya. Makasaang itakiti nakaaro-aragsak ko para kan ka. Natunoy mo matlaangan ti arapaap mo. Asikasuan tayo ti papeles yung agkabsat para abroad, anak ko. No kasta, paypayso ni Daddy George timbagana, nga alaan na kami ni Pagilyanda. Wan, anak. Agdadan na tayo ijay abroad, no kaskasano. Talaga nga imot day dya babae. Nagawid gayam dito'y Pilipinas. Ngam di pa imay apulos dito'y balay. Baybayan yun no di na tayon paganano, Lola. Limastog nga minan tano ti kwarta na. Ay, awan nga rod Sumabali gayam ti ugali day dya babae no madu ti kwartana. Lumastog kan no pansen. Damag ko nga gabrod na ka nun, pati dagiti anak na, Lola. Anya? Ay, huwag kayam, kumusta mga tandagiti kakasinsin mo? Ay katkasjay nakalpasan ni Aran iti panagadal na. Ay, kat si Kangay, di mo ituloy ti panagadal mo. At dapay mo nabatbate akwartak,
No kayat mo tagadalmanan, pagadalan ka, apok. Apay di mo apalan di kasinsin mo. Saan? Pagan anok ngay nga apalan dagi jay? Saan da matabak na? Ituloy mo nga rog dagiskwela, ah. Siyak ti mga awer ka dagiti anak mo. Saanan, Lola? Mabain ako na sumrak ijay pagadalan. Sigurado asyak ti kabakatan ijay. Ay na, ag-flight kayon nga agiina kasinsin. Ay na, nakaragrag sakak para kada kayo. Ngamin, nakatumpong kay tinasingpot nga asawa. Kat alaanda kayon nga agiina iji pagilyanda. Wan insan, kat agyaman na kititulong mo kada kami ha. Slikatin ang bayabay ka dagiti anak ko, bayat iti kaawan ko. Ay na, awan na nyaman na insan. Masyanak ngamin kada kayo. Gapo iti narami dagiti na kay kamangam kan ka. Inalman dati sa ni ko para kumakada kayo. Ala, baybay amon insan, tanabayagan alinipat ko dayta. Ay na, talaga nagsaya ti pa nagpuspusom, Elvira. Kat gapoy ti dayta, napintasan ti biyag yung agiina. Nakaasawa ka iti nasingpat. Kan adamat ti natalgad at trabaho mi jabrod. Huwan nga roon, daytamat ti pagyamyamanak iti Diyos insan. Saan na kami ang binaybayan? Nanang, nagsuldo akon. At iti kwartayo. Idulin mo ti kwartam, anak ko. Ada kwartak, iso adinak ikan, tadamat trabaho. Gumatang kakit dia kadagiti masapsapul mo. Kan agurnong ka. Wan gayam nanang. Adagatang alote iti Pilipinas. Patakdirak to iti resort. Anya? Asino nga iti mangimaton kat awan ka matijay, anak ko. Ado ti mabalin ko tal ka ni Jay, nanang. Kat ala, makaamo ka, anak. Aray ko. Sigal man ang teacher ko, nanang. Ay na, kasano daytan ngay. Sapay awan kwarta tayon. Nailako tayo pa yan tibalay tayo. Awanan pagbayad tayo dito pagababangan tayo. Anya nga iti pagpadoktor mo, Jerry. Nabayagan na ito eh. Amarikling lang nanang. So, amatayaksan. Ipankunsan nanang. Ay na. Lola! Ilamang kumatadak na giti pulis! Ay, apa yan? Ay sus, anya tinararamid mo? Ay, apo! Lola! Natiliwanda ka naglako iti may parit nga agas! Aniya! Jerry, anak ko. Ay, apay, pinanawan na kami, mata. Napaw na yun ta nagsapat, ipanangipulang mo, itibiyag mo. Makipaglabingit ako iti pupusa yun ni Jenny. Nanang. At, Ay, kumusta kayo, Lola? ay na, siga ka dinay tanara na po. Kanay na junjun, ay nababaro kayon. Kumusta kayo, Lola? Kailiwid na kayo. Ay napo ko kaya. Magawanandak ko ma. Pagbababawyak tinararamid ko iti kalabas. Sorry ka na kayo. Makonkonsensya ak no malaglagip ko tinararamid mi ka na kayo. Sapay ko mata mapakawandak. Bakit ako ni sa pagawanandak ko ma? Ipatpatag kayo, apo ko. Ala, Lola, di ka nagsangi. Ipatpatag na kayo. Uwan, nanang. Awan sakit tinakam ni kada kayo. Ayan ni Manang Jessa, Lola. Ay, wah. At ay di pagbaludan. Nabayagan anak kabalod. Iswasyak lang ang tikad-kad wadag iti duwang anak na. Tanatay mo ang kiliwa, Jerry. Maala, nanang. Mangtad kami ititulong kada kayo. Tay supay nga aramaten niyo. Saan min ama oray ti panakay tabon ni Manong Jerry. Tagsubli kami manan ija abron. Elvira. Ikang kayo ti cellphone niyo, Lola. Tap na dapang kontakan mi kada kayo. Agpasuro kayo kadagiti anak ni Manang Jessa no di among operaten. Ay na, agyaman akabok.
Nagsayaat kayo at tao. Tauray awan nasayaat ngayong pagpakita kada kayo. Nasayaat kayo lata kanyak. Sorry manan, no inlid-lid din kayo iti kalabas sa pukok. Ipatpatag kayo, nay. Ipatpatag na kayo man, Lola. Di ka mangidagdaduma kadagiti kamang ti pamilyam, tapno di mon tutilmunan dagiti luwam. Alagagayam di tanti nagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo amin.